Iqnan khawf tiqpov, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqda mirnae, aqdui tiqkawv lof-aer yajoer-eu gharduq, yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dzeur yaf-eu aryamq lafkhoer khawf, yaerdawq nar sardawq ghov-awr, yaerkhaer dmrlar-eu garkawv, aqdui tiqpov jawrdzeur yaf-euq ma. Iqnan khawf zawr muiq aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqduimaf tiqkawv lof joer-awr nae, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-euq guiqlanq aqdui-euq khoertav keuvle-euq baqdanae, iqnan aqduimaf-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi aqjox ya pyeuf-eu, aqjox ya ghae-eu, yaerkhaer dmrlar-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer jawrgar ghoflar-eu garkawv aqdui yasar noeq yasar sawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae yaerkhaer dmr-eu laer aer ngae tiqjawr, aqjox jawr nae yaerkhaer yadmr, yaerkhaer dmrlar nar aqjox ya ghae, aqjox pyeuf-eu, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq gharduq aqjox aertaq yaf-eu, aqjox ngaeqtaq tmr taq-eu, Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq dawq-anr, iqnan aqduimaf cantae-awr nae yaerkhaer dmrlar ngae, aqduimaf yadaef-eu jeq, yajawr-eu jeq, yamr-eu jeq, yashar-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Jarlif dawqkawq-eu lafkhoer, iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae, Aqda Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmrlar-eu laer aer ngae, Miqyaer jawrgar aqdui ghofler ngae, iqnan-aq heulof-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Aqjox dzawgeuf paq nga laer aer ngae tiqjawr-aq, yaerkhaer dmr-eu laer aer ngae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer jawrgar yaerkhaer dmrler ngae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif ma laer Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawq, Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq dawq jav mae. Ghof ba yaerkhaer ghoflar-awr dmrbaq yaerkhaer dmrlar nar, nyalawq aqpoeq Miqyaer aqjeq bif-eu laer aer nga aernar, muirzir bif ma laer aertaq. Aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu armuirzir nae daefnya ni, arkher ir-anr nae daefnya ni, Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq jav mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi aqdui yaerkhaer dmrler ngae, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer heulof-aer aertaq-eu jav mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za mae laer aertaq-euq mae. Teu baqdanae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmrler yaerdawq nar sardawq ghov-eu laer dzeur yaf aryamq lafkhoer aqduimaf ngaeqtaq-eu dawq jav, dzawgeuf taq-eu jeq jav ma. Teumirnae dzawgeuf taq-eu khoermq-anr nae tsaf-awr nae iqnan aqdui-euq maeqshi Sanqpaq Miqyaer taq yaerkhaer dmrlar nar, muirzir bif-eu, armuirzir bif-eu gharduq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu gharduq-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jav taef mae. De teumirnae Jarlif dawqkawq iqnan aqduimaf-aer Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aertaq, Miqyaer-aq mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar bifnaeq le-eu mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq taef-aer, Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq deuq taef-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za mae. Aerkhawf, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer maqurler ni, aqdui aqkaqzaq-eu dawqdaq-eu lafkhoer heulof-aer tiqdawq jav mae. Uqshoe guidzeur yaf-euq Jarlif Yorhaq 3 yawnyir 16 lafkhoer aertaq-awr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mir, aqyawf-euq Zaqmar bifnaeq le-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zanya ni bifnaeq le-eu mae. Aerkhawf, ghof ba yaerkhaer maqghof, dmrbaq yaerkhaer maqdmr, yaerdawq maqnar sardawq maqghov nar, muirzir bif-eu yarzir maqya, yarzir bif-eu tserzir maqza, tserzir bif-eu tiqzir ghae maqya nya. Aqjeq mirnae maqza nya, Yeqsur Kali-anr maqghof-eu baqdanae, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu baqdanae, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq Zaqmar-anr aqdui maqjan-eu mirnae, kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr maqza nya. Muirzir bif-eu jeq-anr aqdui maqza nya. Muirzir bif ma laer aertaq-euq, ghof ba yaerkhaer ghof, dmrbaq yaerkhaer dmrlar nar, aqpoeq Miqyaer muirzir bif ma laer, muirzir bif-eu zarzir maqya nga jeq. Yarzir bif-eu tserzir maqya nga jeq. Tserzir bif-eu tiqzir ghae maqya nya nga jeq. Aqjeq mirnae maqza nya nga. Iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu ghaq Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-anr-eu khawf, aqgeu jeq-anr dur nga laer aer ngae, Miqyaer-euq dawqkawq lawnmr-anr yagaq nga. Yagaq-eu khawf, Miqyaer-euq dawqkawq khoer-anr maqnar khaqgeuf-eu baqdanae, nar-eu taef-aer narkhaq-eu baqdanae, iqnan aqdui maqmr caw-eu, maqsar caw-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf-euq daefzir heugar-eu hmq-anr smq-ir luf mae. Aqjeq mirnae smq-ir luf nga. Miqyaer-euq dawqkawq-anr taef-aer narkhaq-eu, yagaq-eu, gaqlar mir-a laer taef sharnoeq-eu, nuima-euq lafkhoer sartif maqtaq-eu, Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer aer-eu nga, Yeqsur Kali kakhof-eu khoer aqdui-anr aqjeq laer taf-eu nga laer aer garkawv aqdui yawduq baw yawcir bawni maqcaw caer-eu baqdanae heulof-aer pyeufluf mae. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 22-eu lafkhoer aertaq-euq, aqyawf-euq dawq-anr naqbawr taef-aer gaq-awr, yawqha-anr yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taqbi pyeuf. Narkhaq geuf-eu tsawrhaq bipyeuf-awq. Narkhaq geuf-eu jeq-aq, gaq-eu lof-aer mrcaw gar aer mae. Aerlawq, narkhaq-eu jeq-aq, gaq-eu lof-aer ya mrcaw-eu, narkhaq geuf-eu jeq-aq, gaq-eu lof-aer mrcaw sharcaw gar aer mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawqkawq-anr aqdui yagaq-eu khawf, naqbawr taef-aer gaq-awr, maqmr caw-eu, maqshar caw-eu, maqdaef caw-eu. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr aertaq-eu lof-aer, muirzir bif-eu zarzir ghae maqza nya. Maqmr caw-eu, maqshar caw-eu, maqdaef caw-eu khoer-euq baqdanae, teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-eu lafkhoer aqgeu jeq aqjox pyeufluf nga laer aer ngae, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khawf, naqbawr taef-aer gaq-awr, nuima-euq lafkhoer sartif maqtaq, nuima-euq lafkhoer sartif maqtaq, maqmr caw-eu, gaq-eu lof-aer maqdaef caw-eu, gaq-eu lof-aer maqshar caw-eu. Khoermirnae, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer khawf naqbawr gaq-eu tsawrhaq lof-aer taef pyeufluf mae. Iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae tiqdawq heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Miqyaer-euq dawq-anr narkhaq-eu hawr-eu narkhaq geuf-eu marmarni aqjox ya pyeuf-eu garkawv, maqnar ghoer narlar, narlar yalof mawrjaq tur ngae, ghoer nar duq-anr maqzaq, ghoer maq maqnar duq-anr zaqnya jer. Aqdui aqkaq-eu dawqdaq, aqlmq sar nar janr jov, cifnar sawqba lawqlar luf laer dur ngae, cifnar lar-aq sawqba maqlawq nya jer. Sanqma baw-anr teuqleuq jeuq ngae, cifjeuq lar nar sawqba puirle taef-a laer dur-aq, cifjeuq lar ngae sawqba maqpuir nya laer, aqdui aqkaq-eu dawqdaq jav mae. Heu-aq aqjeq mirnae heulof-aer nga laer aer ngae, aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq narkhaq-eu hawr-eu narkhaq geuf-eu garkawv-anr tafler nae jama de. Aqdui tsawrhaqzaq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq narkhaq geuf-eu hawr-eu maqnarkhaq geuf-eu, maqnarkhaq geuf-eu mirnae, aqdui-euq daefzir ghawrmawr maqngeur nar, aqdui-euq yawf-eu lafkhoer maqngeur nar, aqdui paeqzaq-eu lafkhoer tiqjeq jeq pyeuflar ngae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarkhaq geuf-eu baqdanae aqjox ghae nga laer aer ngae, yawqha-euq nuinoeq hawr-eu yawqha-euq nuikhanr zmqlar mae. Maqnarkhaq geuf-eu baqda mirnae, narkhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox ghae la laer aernar, Miqyaer-aq maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov nar, aqyawf nae ngaeqtaq-eu dawq-eu maeqnan aqdui daefcaw-awr, aqyawf nae aertaq-eu dawq-eu maeqnan aqdui mrcaw ngae, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Yawqjeq navluf-anr Miqyaer janrnya mae. Teumirnae yaerdawq nar sardawq ghov laer aer ngae tiqjawr, ghof ba yaerkhaer ghov-awr dmr baq yaerkhaer dmr, yaerdawq nar sardawq ghov-euq nar, Sanqpaq Miqyaer muirzir bif ma laer aer-euq khoerjeq-anr aqdui zanya ni-euq gharduq, aqyawf nae ngaeqtaq-eu dawq-eu maeqnan aqdui yadaef caw mae. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer teumirnae aertaq, Miqyaer-euq dawq-anr naqbawr taef-aer narkhaq-eu tsawrhaq taqbi pyeuf, narkhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Miqyaer-euq dawq-anr maqnarkhaq geuf-eu baqda mir-aer, aqjeq laer par pyeuflar nga laer ngae, uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq-anr narkhaq geuf-awr maqnar geuf, maqnar ghoer-awr narlar, narlar yalof mawrjaq tur ngae, ghoer nar duq-anr maqzaq, ghoer maq maqnar duq-anr zaqnya jer laer aqdui aqkaq-eu dawqdaq tsawrmawq-eu dawq heulof jav yaf mae. Teumirnae Miqyaer-anr maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aer-euq khawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr yaerdawq maqnar sardawq maqghov maqda mir, yawqha-euq nuikhanr zmq mae. Yeqsur Kali aqjeq laer aertaq nga. Maqtaeq 19 yawnyir 26 lafkhoer aertaq, Yeqsur aqyawfmaf-anr hawtsov taq-awr aer-eu, heu-aq tsawrhaqzaq maqjanr nya. Aerkhawf Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Teubaqda nae Miqyaer-aq yawqjeq navluf-anr janrnya-eu mae laer aer-euq khawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu baqda mir-aer, aqjeq laer par pyeuflar nga. Yawqha-euq nuinoeq yawqha nuikhanr zmq-awr nae, yawqha khar ghoe mawf-eu jeq-anr ghoe-awr, yawqha khar daef mawf-eu lof-aer daef-awr, yawqha khar pyeuf mawf-eu lof-aer pyeuf-awr nae, yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr Miqyaer nuideuq-anr lafjeuq shar-awr, khoerdeuq-anr par ghoe-eu Kalizaq deuq khawf jawr mae. Miqyaer nuideuq-anr ghoe narlar-euq mir-aer, Miqyaer nuideuq-anr ghoe tsawrhaq deuq khawf jawr mae. Teumirnae ghof ba yaerkhaer ghoflar, dmr baq yaerkhaer dmrlar-euq khawf, yawqha geuf mawf-eu lof-aer yawqha geuf-awr, yawqha-euq nuikhanr taef-aer geuf nar, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq maqmr nya. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqpyeuf nya. Yeqsur Kali aer-eu, ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle nya. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali dawq-eu dawq ngae nga. Yeqsur Kali-aq, aqyawf garma pyeuf-eu baqdanae, Yeqsur Kali aqyawf garma pyeuf-eu baqda mir, Aqda Miqyaer jawrgar lekeuv nyani, Miqyaer-euq jawrduq jawryar, aqdui-euq gharduq laeqhmq lavsav taq ma muirzir bif-eu, mqmaq maqbyav zarzir bif-eu jawrduq khoer-anr jawrler nyani, khoergar urkeuv ler nyani-euq gharduq, Yeqsur Kali-anr taef-aer aqdui ya ghoe mae. Yawqha-euq nuikhanr zmq-awr Yeqsur Kali nae aertaq-euq lof-aer Aqda jawr-eu jawrduq-anr maqle nya. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer aertaq-euq tov-aer mar-iq, Yeqsur aernaeq-euq, Ngar-aq, garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr jeq-awr saflar daef-eu jeq khawf ngeur-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle nya. Teumirnae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer nae laeqhmq lavsav dan taq-euq muirzir bif-eu jawrduq-anr jawrle nyani, Yeqsur Kali-anr taef-aer aqdui dawqpae taq-awr aqyawf-anr taef-aer ya ghoe mae. Jarlif-eu lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali-anr taef-aer aqdui maqghoe nar, mqtav jawrduq-anr maqle nya. Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-euq jawrduq-anr, muirzir daef-eu jawrduq-anr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jawrduq-anr maqle nya. Aqjeq mirnae maqle nya nga, yawqha nuinoeq geuf-awr yawqha-euq nuikhanr geuf-eu baqdanae maqle nya. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer heulof-aer taq, Kalizaq geuf-eu mirnae taef-aer de, aqduimaf Miqyaer-euq mirkhanq-anr le nya maqngeur. Aqjeq mirnae maqle nya nga. Jarlif-eu lafkhoer Maqtaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, mqtav mirkhanq-anr ya urler-eu maqngeur. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer ya urler mae. Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, mqtav-euq mirkhanq-anr ya urler-eu maqngeur. Mqtav-euq ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer mqtav-euq mirkhanq lafkhoer ya urler mae laer Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar-euq, Miqyaer nae aertaq-eu lof-aer yaerdawq nar-awr sardawq ghof-eu tsawrhaq deuq taef-aer Miqyaer-euq jawrduq-anr, Yeqsur Kali nae aertaq-euq jawrduq-anr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jawrduq-anr ya urler mae. Dzawgeuf-eu oeqdawq lafkhoer aqdui urler ma. Dzawgeuf-eu oeqdawq lafkhoer aqdui urler ngae, Yeqsur Miqyaer nae aer-euq dawq-anr aqdui ya narhaq garkawv heulof jav mae. Miqyaer nae aer-euq dawq, Miqyaer nae khaer-euq jeq mrcaw luf ma lor. Iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae, Miqyaer nae aer-euq dawq, Miqyaer nae khaer-euq jeq mrcaw luf ma lor. Teumirnae, Miqyaer nae khaer-euq jeq-anr iqnan aqduimaf yawqghaq navluf mrcaw yawq. Jarlif-eu dawq-anr dawqpae taq-awr daefluf ma lor. Iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae, Jarlif-eu dawq-anr dawqpae taq-awr daefluf ma lor. Jarlif-eu dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawqghaq navluf daefcaw-awq de laer ghaq bifnaeq mawfnya. Aerlawq, Jarlif-eu dawq-anr dawqpae taq-awr daef-awq. Smrdawq tiqdawq lafkhoer, yawqha-euq nuikhanr hawr-eu yawqha-euq nuinoeq taef-aer geufluf le lor. Yawqha-euq nuikhanr hawr-eu yawqha-euq nuinoeq taef-aer maqgeuf ni, Miqyaer-euq nuinoeq, Yeqsur Kali nae aertaq-euq Yeqsur Kali-euq nuikhanr geuf-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Oeqdawq tiqdawq lafkhoer aer-eu, Miqyaer jawrgar ghoflar-awr, yaerdawq yawmuiq-aer nar-awr, shardawq yawmuiq-aer ghov-awq. Miqyaer nae bif-eu mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr aqdir za mae laer ghaq bifnaeq mawfnya. Aerlawq, iqnan aqduimaf-euq maeqshi yaerdawq nar-awr shardawq ghov-awr, ghofba yaerkhaer ghof-awr, dmrbaq yaerkhaer dmr-awr, Miqyaer jawrgar aqdui ghofler ngae, muirzir bif-eu jawrduq-anr jawrler nyani, uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, Miqyaer-euq nuikhanr pov-awr, Miqyaer-euq nuikhanr mr-awq. Jarlif-anr dawqpae taq-awr daefcaw-awq. Yawqha-euq nuikhanr hawr-eu yawqha-euq nuinoeq maqgeuf ni, Miqyaer-euq nuikhanr, Yeqsur Kali-euq nuikhanr geuf-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqdui heulof maqdaef nar, Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-eu lof-aer, muirzir bif ma laer aer-euq tserzir maqza, tserzir bif ma laer aer-euq tiqzir maqza nya garkawv gardzaq javlar mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer iqnan tiqkawv lof-aer jir-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr, ghofba yaerkhaer ghof, dmrbaq yaerkhaer dmr-anr, yaerdawq nar shardawq ghof-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer yajawr geuf yaf-euq gharduq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer-euq nuisar-euq guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.